4 марта в Доме дружбы народов имени Кулаковского состоялась восьмая выставка-ярмарка «Якутия мастеровая». Мы, студенты Якутского художественного училища, приняли участие в этом мероприятии как волонтеры и курировали конкурс профессионального мастерства «Хамыйахтаах кытыйа» и взяли интервью у некоторых участников. Мин аатым Амброс Корчевой Николаевич, мин Һунтаар Тайдьабын, ахсыс кылаас үөрэнээччитэ, 14 саастаахпын. Маханан Корчхайдын театрына. Үс сыл. До этого в каких-нибудь конкурсах участвовала? Ыһыахха кыттыбытым, кисиҥ көрбүтүм. Кырдык үлэн туһунан кэпсээрэ. Маны анньыбыттым, ол тыҥырах буолуммут атах үчүгэйдик хатаммата. Мин Иванова Саргылана Моисеевна диэммин. Сунтаар улууһуттан бу Кытыйа уонна Хамыйах диэн конкурска кытта сылдьабыт. Сунтаар улууһуттан үс буолан кэлбиппит. Кэргэним уонна биһиги үөрэнээччибит Амбросьев Кэскил диэн ахсыс кылаас үөрэнээччитэ. Ото Кытыйалаах Хамыйах диэн конкурска ото эрдэ этиллибитэ. Бу туоҕун хамыйаххытын уонна кытыйаҕытын оҥорон кэлэҕит диэн. Дэҥҥэ кэлбиппит, билиэн оһуорун түһэрэ олорбут. Бүгүн бастакы күммүт, хассын салгыы Можете рассказать про работу коротко? Ото мин эрдэ маннык оһуордары түһэриэм диэн эрдэ толкуйдаан кэлбитим. Бу быа ойууну түһэрдим. Аан бастаан сурааһынын тардыбытым. Бу сурааһынын тардарга бу ыккардын кэмнээн баран Маннык сурааһын оҥорон баран бу быа ойууну түһэрбитим. Отоҕунна сахаларга эбэһээт бу кытыйаҕа үксүн бу маннык геометрическэй ойуулар баар буолааччылар. Ол ойууну түһэрдим. Уонна буоллаҕына бу түгэҕигэр бу маннык ойууну баар буолааччы. Билиим буоллаҕына миэхэ бу оттук ойуум хаалла. Бу оттотугар эмиэ ойуу түһэриэхтээхпин. Итин дьон тоҕус манна Чороон чороон оһуордар күрэс буолбута. Ол күрэххэ кэлин кыттыбытым. Үһүс миэстэ буолбутум. Бэлэм чорооннору аҕалбыппыт. Уонна онно бэлэм оһуор биэрбиттэрэ бу маннык оһуору түһэрээт диэн. Ото мин бу чороон оһуорунан дьарыктаммытым 2006 сылга. Табыллаанан хас буолбутун 17 сылын дьарыктанабын. А так бэйэм ИП-лаахпын, онно бэйэм учууталбын. Начальник класстарга класстары үөрэтэбин. Аны бу мин хоббим курдук. Как вам в целом мероприятие? В целом мероприятие, ну, организация хорошая. Мин аатым Баишев Айтал Алексеевич, 12 саастаахпын, алтыс кылааспын Тюнгулюга олоробун. Село Земгулю Изба по дереву аҕабар дьон дьиэбит аттыгар мачыскыйдаахпыт уонна туох кытыйа туох быһах иин оҕонооччу Төһө өр дьарыктанаҕыный? Өр Он хас сааскыттан? Оттон 10 иин сааспыттан. Оттон бу туох этэй быа туоҕа ону оннук Попов Попов ити туох этэй кыттааччытым оҥоһук оҥордум короче Миэстэлэспитиҥ дуо? Миэстэлэспитим аһаа хас эрэ миэстэ буолбут Как тебе вообще это мероприятие? Үчүгэй.